penyakit batuk ikut mewabah di musim hujan. Nah, bila si kecil terkena batuk, Anda tak perlu bergegas memberinya obat kimia atau ke dokter. Tapi coba dulu ramuan ini. Yuk, buat obat herbal yang manjur untuk anak di rumah. Anda tinggal menyediakan bahan-bahan, meramunya dan memberikannya pada si kecil. Sehingga relatif lebih aman dan manjur untuk si kecil. Terlebih lagi jika anak masih berusia 1 tahun, obat herbal aman dan baik untuk mama gunakan. Berikut beberapa bahan dan cara membuat obat batuk herbal di rumah. Jahe dan kencur. Obat batuk herbal untuk anak 1 tahun ini mudah dibuat. Caranya, siapkan jahe dan kencur. Masing-masing ukurannya yaitu sekitar 1 cm. Memarkan dan kemudian direbus menggunakan air 1 gelas. Setelah itu, tunggu sampai air yang tersisa tinggal setengahnya. Tambahkan juga perasan 1 buah jeruk nipis dan juga 1 sendok makan madu. Aduk hingga rata dan angkat, saring air rebusan tersebut dan tunggu hingga terasa hangat. Ramuan ini dapat digunakan sebagai obat herbal batuk yang dialami buah hati Anda. Jika dirasa ramuan ini seperti jamu, Anda juga dapat menambahkan sedikit gula pasir. Jeruk nipis. Jeruk nipis memang terkenal sebagai obat herbal yang digunakan untuk mengatasi batuk. Tidak hanya digunakan untuk orang tua saja, tetapi juga baik untuk anak-anak. Caranya cukup mudah. Yang pertama yaitu dengan menggunakan 3 sendok makan perasan jeruk nipis. Campur dengan 3 sendok makan madu dan juga air matang sebanyak 5 sendok makan. Bahan-bahan tersebut dapat diolah dengan tim, kira-kira yaitu sekitar 30 menit. Untuk anak umur 1 tahun dapat menggunakan takaran setengah sendok teh sehari 2 kali. Sedangkan untuk anak berumur 2 tahun dapat menggunakan takaran 1 sendok teh dan diminum sehari 2 kali. Kencur. Untuk mengobati batuk anak, Anda dapat memanfaatkan kencur sebagai obat herbal. Obat ini juga dapat digunakan untuk anak Anda yang berusia 2 tahun. Obat batuk herbal untuk anak 2 tahun ini aman. Caranya yaitu dengan menyiapkan 5 gram kencur yang telah dicuci bersih. Parut kencur tersebut dan kemudian tambahkan 2 sendok makan air putih yang sudah dimasak. Aduk sampai rata. Kemudian saring ramuan tersebut, tambahkan pula dengan madu sebanyak 1 sendok makan. Obat ini dapat Anda berikan kepada si kecil sebanyak 2-3 kali sehari. Itulah beberapa bahan yang dapat dijadikan obat herbal untuk mengatasi batuk yang diderita anak Anda. Semoga bermanfaat.